Siusinaartumik soraarnerussutisiallit qaammammut inuussutissatik naammaginagit Nuummi ullumi akerliussutsimik takutitsipput. Nuannersorujussuuvoq. Nammineq isummat annikkatsigit. Qanoq misigissuserput takutikkatsigu. Orla Isaksen Mølgaardip maajip qaammataani arpalluni angusimasai aammattaaq takusaqarfigissallutigu ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nunatsinni kommunini tallimaasuni pingasut aprilimi qinersisoqarnerata kingorna borgmesteriujunnaarput. Borgmesteriujunnaareeraluarlutik ukiumi ataatsimi akissarsiaqaqaannassapput. Kommunalbestyrelsimut qinersinerup kingorna borgmesterit pingasut borgmesteritut atuukkunnaarput. Sulili akissarsiaqarallassapput. Kommune Kujallermi borgmesteriusimasoq Stine Egede, Kommune Qeqertalimmi borgmesteriusimasoq Ane Hansen, aamma Avannaata Kommuniani borgmesteriusimasoq Palle Jeremiassen, borgmesteriujunnaarnerminni qaammatit tamaasa immikkut 81.000 koruuningajannik ukiumi ataatsimi qaammammusiaqassapput. Borgmesteriujunnaarnermusiat inummut ataatsimut ukiumut 972.000 koruuningajapput. Tamatuma saniatigut Kommuneqarfik Sermersuumi 2022 tungaanut borgmesteriusimasoq Charlotte Ludvigsen piffissami sivikinnerusumik borgmesteriusimanini pissutigalugu katillugit 421.000 koruuninik 2022-mi pissarsivoq. Taakku sisamat ataatsimut katillugit 3,3 millionit koruuninik borgmesteriujunnaarnermusiaqassapput. Tamanna borgmesterinut, Naalakkersuisunut, Inatsisartunilu ilaasortanut qinigaaqqinngitsunut piffissami aalajangersimasumi akissarsiaqartitsinissamut aaqqissuussineruvoq. Malittarisassat naapertorlugit qanoq sivisutigisumik borgmesteriusimaneq aallaavigalugu borgmesteriujunnaarnermusiaqartarput. Taamaattorli qaammatinik 12-inik Teknikkikkut suleqatigiit partiit pingasut sivisunerpaaffissaqarluni. Borgmesteriusimasut saniatigut Inatsisartuni Naalakkersuisunilu ilaasortaasimasut katillugit 5,6 millionit koruuninik ilaasortaajunnaarnermusiaqarput. KNR-ip allagaatinik takunnissinnaatitaanermut siusinnerusukkut pissarsiaani tamanna paasinarsivoq. Politikkikkut oqaaseqartartoq Jens-Erik Poulsen aalajangiisinnaagaluaruni aaqqissuussineq tamanna politikkikkut oqaluuserineqartariaqaraluartoq maaji Inuiaqatigiit atuaat ullumikkut assigiinngitsut ila nikingasorujussuupput aamma ukiuni kingullerni oqinnerileriartunngilaq inuuniarneq nunatsinni. Akissaatigut taanna kinguussaaqqasutut misigisimaneq, pisiassallu ulluinnarni akittoriartuinnartoq taakku eqqarsaatigigaanni nunatsinni eqqartuineq taanna pissusissamisoorpoq. Siusinaartumik soraarnerussutisiallit qaammammut inuussutissatik naammaginnginnamikkit Nuummi akerliussutsimik takutitsipput. Ilanngutassiap nipaata ajoquteqarnera ajuusaarutigaarput. Ualeq Mannaat nalunaaqutaq ataasinngulersoq katersortarfiup eqqaaniit Inatsisartoqarfiup tungaanut akerliussutsimik takutitsisut pisoqatigiimmata nipaat qassaripput. Siusinaartumik soraarnerussutisiaqalernissamut timip pisinnaasai aallaavigalugit nalilersorneqarnikkut amerlassusiligaasarput. Siullertut qaffasinnerpaaq ukiumut 135.642 koruuniullutik, tulliattut akunnattoq ukiumut 90.428 koruuniupput. Pingajuattut tassa minnerpaaq ukiumut 67.821 koruuniullutik. Nuka Nuka Korneliussenip siusinaartumik soraarnerussutisiallit allat peqatigalugit Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataaneeqataavoq. Taassumami aamma akiligassat akilereeraagamigit sinneqarpallaarneq ajorpoq. Akiligassat nakkaraangamik ikittuaannartarput sinnera massakkut marsip aallaqqaataani ukioq manna aatsaat atuartitsisoqarnikuuvoq. Taava aningaasartaa ikippallaarujussuarput. Naalakkersuisunut ilaasortat marluk anillapput akerliussutsimik takutitsisut tusarnaarneqartutut paasineqartutullu misigisut aaqqissuusup aamma oqaatigaa. Nuannersorujussuuvoq. Nammineq isumagut annikkatsigit. Qanoq misigissuserput takutikkatsigu. Atukkagut qanoq ittuunera oqaluttuukkatsigit. Iluarsunartorujussuugami sualummik meeraqarluni. Kalaallit Nunaanni Naatsorsueqqissaartarfik naapertorlugu 2024-mi siusinaarlutik soraarnerussutisiallit katillugit 2511-upput. Nunanit allanit nutaarsiassat saaginnariartigit, siullermik Ruslandiliassaagut. Ukrainit dronit 117-it atorlugit Ruslandimi nunap immikkoortuinut tallimanut ippassaq saassussivoq. Dronit atorlugit qaartartumeerinermi timmisartoqarfiit arlallit qaartartumeerneqarput. Ukiup aappaa avillugu qaangiummalli suliniutigineqarsinnaasut akuerinikuusama piviusunngornera ilorrisimaarutigaara. Timmisartummi sorsuutit 40 sinneqartut pilersaarusiornermut pingaarutillit russit annaavaat. Sulinerput ingerlateqqissavarput. Ukrainemiut Ruslandimut saassussineranni atortut 46 milliard koruuninik nalillit aserorneqartut Ukrainemi naalagaaffiup isertortumik paasiniaasartuisa SBU-p Inuit Attaveqaqatigiittarfiani X-imi quppernerminni allapput. Ruslandimi ikaartarfiit marluk qaartinneqarlutik aserorneqarput. Ikaartarfiit qaartinneqartut Ukrainemut killeqarfimmut qanittumiittut, nutaarsiassaqartitsivik DR allappoq. Ikaartarfik Bryanskimiittoq aserorneqarmat inuit arfineq-marluk ajunaarput 40-llu napparsimaviliaanneqartariaqarsimallutik. Qimuttuitsoq 388-inik ilaasulik Moskvaliartilluni saneqquteruttortoq ikaartarfik qaartinneqarsimasoq guvernøri Alexander Bogomaz russit TV-qarfianut paasissutissiisimasoq DR allappoq. Ikaartarfiit qaartinneqarnerat Ukrainemi sorsunnermut attuumassuteqassangatinneqarput. Siciliami qaqqaq innermik anitsisartoq Etna ullumi anitseqqilerpoq. Pujuliorujussuarlunilu arsakkunik anitseqqilerluni. Ajoqusertoqarneranilli imaluunniit toqusoqarneranik nalunaaruteqartoqanngilaq. Qaqqaq ukiumut arlaleriarluni anitsisartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Qaqqarlu inoqarfinnut qanimmat nakkutigeqqissaarneqarpoq. Timersornerup silarsuaanut maanna saassaagut. Nuummi najugallip Orla Isaksen Mølgaardip maajip qaammataani 1000 kilometer sinnilaarlugit arpalluni anguai. Tamanna pillugu ilanngutassiaq takulaariartigu. 31-nik ukiulik Orla Isaksen Mølgaard arpattarneranut malinnaarusuttut Facebookimi Orlap quppernera Orla Race malinnaavigisinnaavaat. 1000 kilometer arpaqqaarnialerakku sananikuuara malinnaasoqarniassammat. Orla 2020-mi arpattaleqqaarami pilersaarutigisimannginnarumaarpaa arpattartuunissani. Tassa 2020-mi Ironmanertussaanikuullunga tassa coronap nalaani unitsinneqarmat, maajimi susassaarukkama tassa aalajangiunnikuuara 600 kilometer arpanniarlugu. Maj 2020-mi 600 kilometerit, maj 2021-mi 1000 kilometerit. Orlap ukiumiit ukiumut arpalluni ungasissutsit angusartakkani annertusiartuaartinnikuuai. Ukioq mannali anguniakkani eqqarsartaatsikkut sakkortunaarpaa. 3500 kilometer anguniaqqaaraluarpara. Kisianni tassa ulloq siullerli oqaannaranilu immaqa aappassaani tassa paasivara naamik angusinnaanagu. Arpalluni timimi pisinnaasai apeqqusinngikkaluarlugit anguniakkami angunngitsoornera allamik peqquteqarnera nassuiaatigaa. Timi ilisarisimanngisami aqqusaagaqaleraangat tassa eqqarsartaatsit unitsitsiniaalertuaannaramik. Soorlu arpattariaqanngilatit sooruna arpappit. Tamakku apeqquterpassuit takkussuutilertaramik tassa taakku unitsitsiniaasut unammisassakka sakkortunerpaat. Eqqarsartaatsiminik ajoqusarnernillu unikaallatsinneqaraluarluni maajip qaammataani 1001 kilometerit arpalluni anguai. Ajorinngilara kisianni soorunami annertunerussuaq arpakkusussinnaagara tassami takorlooraluarpara. Una 300 kilometerimi imaat skaderama tassa apinerannik tutinerluttaqattaarlunga isikkakka illuttut annersikkakka. Maanna maaji qaangiussimalermat angusani nalilersorluaqqaalaarlugit ingerlaqqissaaq. Iluamik tulaariarlunga kingumut qivialaarsinnaanngulaariarlunga soorlu kingumut arpannikuusakka una maaji qaammat qamuuna pulatillualaariarlugit taava aatsaat ingerlariaqqikkumaarpunga. Nammineq pisinnaasami qaffakkiartuaarnissaa anguniarlugu takisuumik arpattarpoq. Aammali allamik siunertaqarnini oqaatigaa. Aamma siunertaavoq kalaallit standarderisarput qaffakkusullugu. Neriullunga allat inuit aamma kalaaleqatigut allat qanoq qaffaaqataasinnaassasut. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut, tassuugu silamik ilimasaarut takutinneqassaaq, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.